Bolette Rosing Larsen, timmissat amiinik sulineq qanoq ilinniarpiuk? Tassa isigisakka, meeraaninni isigisakka malillugit, aammattaarli pisinnaanngorama aanagigaluara tappiitsoq, tappiitsunngortoq, taamanikkut meeraallunga isigisarakku tamakkuninnga timmissanik sulisoq, kisianni isumaqanngikkaluarama suliaa kingornutissallugu, kisiannili aamma peqataalluinnarunarpoq anaanaga massakkut utoqqarsuanngortoq, utoqqaat illuanniittoq. Taanna aamma taamaattulerisarmat. Allaat ima anaanama pingaartitsigaa pisinnaajunnaarami tuulliit tunissutisiani ilaquttaminik taseriigaagaluit errorinnakkallu. Uannut tunniussimavai, allanngut tigussanngilaa uangagut pissavakka. Siulikka taamaalillugit sapinngisannik isigisakkalu naapertorlugit taamatut suliniarneq ingerlatittuarsimavara maannamut. Meerarpassuaqaraluarluta aamma iluaqutaasarmata ukiumi assorujussuaq ilaqutariinnitsinnut uagutsinnut qujanartorujussuupput. Meeqqavimmi ilaat ilinniartippiuk aamma taamatut? Tassa ilinniartigusuttaraluaqaakka mitilluunniit aminnguit niaqunnguit panikka marluk taamaalillutik kililaarsimapput. Kisiannili naamik attorumajunnaaramikit, saperunaramikkit. Taamaalilluni kipiluttunaqaaq peerukkaluaruma ila eqqagassarpassuaqassammata. Taamaalillunga tassa annikikkaluani taama siuligut eqqaallugit. Aamma iluaqutaaneri uagutsinnut nuannaarutigisaratsigit. Aallartigutsigu soorlu miteq. Tigugukkit qanoq ilisarpiuk siullermik? Tassa mitinnguit tigugaangakkit uungaluunniit nerriviiqqamut siullermik isigaajariarlugit suluilu peeriarlugit ugguuna isaruit pissannginnakkit. Piissannginnakkit. Najuttorlugit aallartittarpakka ulumik killerpiarpiannguisigut. Taama periarlugit. Najullugit. Qanoq tassa? Najuttorlugit. Assannik imaaliorlugit. Ikeratigut. Najuttoriarlugit maanga killillugillu. Ukui isaruisa nagguai ulumik imaalillugit peeriarlugit. Taamatut illualu aamma. Najuttorlugu papii tikillugit najuttortarpakka saavalu tamaasa. Taamaaleriarlugit amullugit. Tassa amugaangakkit amiiarlugit. Ima. Amiiarlugit. Amiiariarlugit. Aajuna. Taava imaat. Tassa taanna amiiagara ippassaani. Aana imaattua. Ammarnera. Tassa kisimi ammarnera. Tassa ammasussatuaq. Aammalu pingaartittarparput sipiniinnarsimagakku. Pingaartittarparput neqaata naammagiunnagaanik. Amuissaa tassa taanna. Taamaammat soorlu una aaqarnikuugaluarpoq. Imermut nillertumut kinittarpakka uluttulaalaannguarlugit. Taamaaleriarlugit aamma suli aavinnaammat aamma nutaamut nillertumut uluttulaalaannguarlugit imaalioriarlugit siggorlugit erruummilluunniit arlaannik siggoriarlugit meqqui Ulukiammi kiliortarpakka makku. Tassa ulusorleq, ulukiak. Ulorpassuaqarputit. Ii, aana. Aana ulukiak. Imaalillugit singissaqqeqqissaariarlugit. Taava silamut ilisarpakka ukiumi innissanut nivinngartarpakka panersiillugit attullattaarlugit. Attullattaariarlugit taava. Ima. Naammagileraangakkit arlaqaleraangata kilittarpakka. Kilittorujorujussuusarpakka taamaaleriarlugit tassa aana kiliutiga uiloq. Taanna pingaartorujussuuvoq. Siornatigut tamakku nalugallarakkit Imaattunik. Alussaammik kileriartaraluarakkit nukillunnarnermik alussaatit. Iluamik orsuikaanngartissaannik ajoramik. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq, taamaattulerinniassagaanni uiluuteqartariaqarpoq. Perrappallaannginnerummat. Kinerami, kinerami timmissat imaattuanut kilillugu. Orsuiaatikkuminarneruvoq annermik qassutit pisaanni tunisikkaangattaluunniit pitsaasorujussuusarpoq taamaalillutik. Taavalu kileriaraangakkit tunutsinnut soorlu takkiga aamma meeqqat amii issaannarsuaq kilitakka tassa panerluarsiivakka. Paneraangamik sivisuumik uninngatittarpakka, paniinnaavissut errorneq ajorpakka, uninngatittuartarpakka, poorlugit, orsuit anitsiillugit. Taamaattumik peqqissaarnartorujorujussuupput, oqarsinnaasarpunga, oqartarpunga ima aataat amiilu suliariuartarakkit tamaasa. Aatsaat tassa tamakkua orsueruminaannerpaarpaajupput. Timmissat. Timmissat amii, aataat amii taakku pisariugaluaqaammi kisianni tamakkununnga naleqqiussassaanngillat. Orsuiaruminarnerujorujussuupput. Mianersuutassaaqalutillu makku ilaa. Suu. Taava tullinnguuttarpa suna soorlu qisummut taamaalillugu? Tassa. Panersereeraangakkit. Panereeraangata panertillugit timmissat amii amaallikkut imaattullu. Arnavissallu amii niaquit killortarpakka. Tassa takinissaanut, errornissaanut, immikkut aamma kinittarpakka taakku vaaluminimineerannguanik qalipaataa qajagalugit, sakkortugamik tamakku qaqorsaatit. Taava arrorluaraangata, aamma tassa uillumi kilillugit, naqillugit, tamakkua makku qajannarnerugamik qajassuunnartorujussuupput. Taamaattumik aamma errortarpakka ilaanniluunniit tassa ima kajorpat, isorujuppat, ima, tassani eqqartulaassavakka niaqqut. Tassa erroriarlugit imeqarluartumut ilami imeqartigusunnartartuugami qaammaarissumik. Tigooqqaasorujussuugamik pujoralannguani suni tamanik. Tigooqqaasartorujussuugami mianernaqalutillu assaallu assut sutissaq ipeqanngillikkusunnaarneq. Tassa erroreeraangakkit allequtsittarpakka natitsinnut qamunga annoraaminermi sanileriiaarlugit, sanileriiaariarlugit taamaaliorlugit iliorariarlugit uninngalaarteriarlugit tassa paneriartorneranut makku meqqui tukaallallattaannguarlugit ajorunnaaraangata tassa aatsaat kikiarannguanik. Mikinerpaani, aa. Suu. Taanna qisuk eqquteriarlugu natermut. Aamma makkua kikiagisakkakka minnerupulluunniit ilaa. Tassa niaqqoq taanna pusikkukku qisummut uku siullermik ukua kikiallugit. Tassa taama illugiiaarlugit. Soorlulimi amik tasikkaangatsigu. Pisartugu, tasiivillugu, tasillugu. Tassa kikiaaqqanik. Siullermik. Taanna taseriarakku uunga ammukartippara. Uku tassa aamma illugiillutik tasipput. Taamaaleriaraakku suli una qeqqa tasinneqanngilaq. Akileriaanik kikiakkukku una. Allamik tigusiguma uunga ingerlatissavara tassalu kikiallugu. Tassa taamaaliorlugit ineriartortarpoq. Naammagileraangakkit tassa eqqutiinnarlugit uagutsinnut. Sila ajunngikkaangat seqinneraangat panereeraluartoq silami suialaannguamik aalataartillugit imaattortarpoq. Nå, taama kikiat piiarlugit. Piiareerlugit. Manisivimmut passuttartulersorlugit imaaliorput. Qanoq alutornaq. Qanoq takoranna. Tunorput. Aamakkorpassuit tassa. Peqqissaarulluinnarlugit suliarisimavatit. Suu tassa. Angutivissat. Tassa. Aana tassa februarimi aatsaat meqqui kusatsittarami aana ukianikkut pisaq. Tassa taanna suli qalipaatissanik qalipaatiginngilaa. Taamaat aana qingalik. Unaana imaattulaarsimasoq. Arlaannut una attuutiallassimagami. Tassa kusatsiguttortarput. Ima februarimi qorsooqqissillutik, inerillutik, soorlumi naasulluunniit taamaattartut. Tassa taamaalillutik. Sikkersimavoq. Taamaalillutik paneraangata iluamik karsikunnguamut mikisumut naammagiunnagaannut meqqui patitsiteqqissaarlugit iliorartarpakka imaaliorlugit. Arnaviaq. Tassa taanna. Arnartatuaat. Arnaviaq. Makununnga sanaannut akuliullugu assut kusanartarami erseqqissaserami aamma qalipaataat. Assut kusanartoq. Taava tuullikkut imaattorsinnaavakka. Uku qimappiartinnagit ilisserutaat eqqaalaartuugutsigu. Tassa mersoraangama soorlu unaluunniit assersuutigeqqaalaarlugu. Ja. Siullermik una mersornialerakku imaalillugu aqerluusannguamik titarpara ilaa. Taava titariarakku qulluppara una amia. Qajassuullugu. Tassa illuatungaa tassa imaattoq titarpara uuma. Imaattua. Taamaaleriaraangakku tassa mersornissaminut kusatsittarpoq. Tassami piareertarpoq. Taavalu makkutunut. Arnat imaittut ilaa? Naamik, tamakkuukusaa. Saavi. Tassa misissorpakka uku qalipaataat qanoq igissanerai. Illugiisikkukkit ukua. Taavalu aamma tullissaqassapput. Tassa angutivissat tunui, makku qaqortortaminillit. Arnavissat aamma makku tunui soqarnut. Tassa taamaalillutik kipiluttunaasartarpoq. Qanoq iliorluni ingerlatiniarniarnissaa. Kisiannili tassa taanna naammassigaangami ajornarnera millisarpoq peqqissaarnartarnermik. Tassami ila aliasorujussuupput aamma taama. Tassa taama qajassuullugit pisariaqarput pinngitsooratik. Tassa aana annerup tuullikkunnut atortarpara una ilisserut. Tassa una imaaligukku. Aqerluusamik titartarpara imaalillugu. Taakku titarninnguit saveeqqamik uanga piiartarpakka unalu qaarajunninnguaq tassa assigilluinnarniassammat. Arlalinngoraangata tassa taamaalillugit unartaa pini ajorpara ilisserutimiikkami una. Taava mersornialerukkit taanna killinga una titagara. Soorlu una titariigara. Tassunga uunga ilisarpara una. Taamaalilluni uuma qaarajunninnguaq titartarpara uunga. Tassalu naammassisarpoq. Suu. Unali. Mersortarnerami. Tassa mersortarpakka taakkua tulleriiaarlugit taamaaliorlugit. Kilukisaaqqeqqeqqissaarlutik. Qajassuuttuararsuullugit qajannaqigami. Tassa patugulluarnissaat soorlu ujaluisa nuisannginnissaat. Matoqqasarami soorunami tamarmik. Tassa taamaalillutik assigiiaarlutik. Aammalumi siniliutinnginnerani uunga. Ima. Mersorneri, isui, aalajangerluarsimanngikkaangakkit. Ilaanniluunniimmi amikkaangata qiortuortarakkit ilaa. Tassa aalajangersortaqaartarpakka sinaaniittut ujalut kiluartilerunik kusanarunnaassammata. Taamaalillutik taakku assigiikkaangamik qalipaatillu ataatsimut assigiik akileriisinniartarpakka tamaviaarlunga qalipaatit siornartorujussuusarput. Taamaalillutik. Eqqumiitsuliaangamimmi. Tassami eqqumiitsuliaagamik. Suu. Taakku Sigimmi ineruniaat kusatsittorujussuussassimavoq. Tassalu aana minninnguaq aamma taamatorluinnaqqissaaq pisarpara makununnga. Aana tuullinnut. Tassa taamaaliorlugit una tuanneruvoq, minneruvoq. Taamatut ingerlatiinnartarpakka. Akuleriiaarlutik kusanartarnermik. Suu. Aammalu allanik una aamma taamaattunik sinilersorukku aamma taakku saaqataanik tununik ukuninnga. Aamma avataagut pilerlugu. Tassa taamaaleriaraangakkit aatsaat annoraaminermik mammilersortarpakka. Tassa aatsaallu inerlutik Suu. pillutik. Unama. Mamminut tassa issimut panertitat. Tassami issimut panertitat. Aamma makkua tassa issannguaq manigakka ajunngillat. Ajunngillat. Taava. Aamma aana appa. Tassa tasitsileriarama ataaseq appa ilanngukkakku errorsileriarama mitit amiinik. Aamma taanna kusanarluinnarpoq qerattaarilluni. Tassa appa aamma isigiinnarlugit mikinasuginiarlugit aamma tasikkaangamik ila appakka appagerujorujussuusarpoq angajaarsuanngorlutik aammalu tunui aamma taakkununnga soorlu oqaatigereerikkannut ilisserutinnguaqarama. Ukuuittu. Aminninnguaq tigunngilara. Tigunngisimanngilara. Tassa taamaalillugit aamma qiorlugit allattortarami. Kusanartorujussuusarput. Imaat. Qanoq ilillugimmi erisartarpigit taama qiviuinnanngorlugu? Tassa aasiit natermut ingillunga kaariarlugit imaalillunga assut qajassuullugit tassa erisartarpakka. Ameeqqaarlugit? Erroreerlugit. Aatsaat erisarlugit. Kilereerlugit, panereermata kinereerlugit, erroreerlugit aatsaat qiviulisarpagut. Meqquit piiartarpugut, oqartarpugut qiviulivunga. Meqquit nutsullugit. Ataasiakkaappajaarlugit. Erisarlugit, suu, erisarlugit. Oqartarpugut qiviulivunga. Tunuilu aamma qajassuarnarnermi tassa taakku. Suliarujorujussuuvoq. Tassami ataatsimut eqqaallugit suliarujorujussuupput. Kisianni tassa suliariuassuatit. Tassami soorunami suliariuartuassavakka ajunngequsaagami. Taava tulliasoq. Makku tuulliit allallu kusanartut timmissaat. Qeerlutuunut allaat. Aana aallaarsimalluta ungussivimmi tunissutisiara tuullerujorujussuaq qatsutinngup pisaat. Tassa tamakkuukkut angisoorsuit suliaralugit aamma soorunami pisariulaartorujorujussuit. Uku saavi isigaasi mamikkaarsuugamik, mamikkaarujorujussuugamik kilissallugit mersernaasaraluarput kisianni tassa uku saavi kilikkunik, kilikkukkit orsuit anillatsinni sapinnaasartarami tamakku. Ulumi tigusiguma kilitsinnagu tassa pussullugit. Aalimi uku oqartartut akisunerarlugit. Pussullugit makku aamma uku Nungunneqanngimininnguit kisianni ajunngilaq imaattoq. Imaaliorlugit, piiarlugit, piiarlugit, qajassuuteqqeqqissaarlugit tassa ingerlatinnikuuakka. Tassa taamaaliorpakka allatut ajornaqimmat talerlunnarnermik, assorornarnermik timi taamatut pigaluarlugu. Tassa taanna aamma aavinnaappata, ajorpata, kineqqaarlugit aatsaat tassa immaqami tassa meqqorissutigisagaat puisilluunnimi amii aaviartinnagit suliarisinnaanngippakka kileqqeqqissaarlugit. Tassa taanna immaqa niaqorpaalupparpassuit usigissavaat. Sinaakkutigissavaat. Pinnerput assut. Qanoq oqartittarpigit soorlu taamaattut angisuut? Tassa qangalili 3500-oqartiginnikuuakka aki taanna ingerlaannarpoq. Ajornaqaaq. Suliarujorujussuugami. Suliarujussuugami taannaanna pinngikkaluarlugu aammalu sinissai makku timmissat amii tamaviisa errornerilu imungarujussuaq suliaasaramik katersulerusaarlugillu. Aamma aana Qarsaa amia. Aamma taanna immikkut pinnissuseqarpoq. Tassa qalipaatit tamalaarpassuusinnaasaramik. Tassa tamakkunnguit oqinnerusumik suliarisarpakka. Aamma tassa makku killortarpigit? Naamik, tamakkua pineq ajorpakka saattunnguugamik. Tassalu timmia tasinniassagaangakku erroreerlugulu. Tassa eqingavoq ajorpoq. Annoraminermi siisseriarlunga mersuleruma, mersuleruma. Illua periarlugu, illualu tassa taamatut. Tassa qisunnguamut saattumut siaaraangakkit qulaaninngaanniit qulaa peqqaariarlugit tassa atai tullinnguullugit saneraa immikkut akileriiaartillugit tassa taamaaligaangamik panerunik suliassanersoq. Aamma qeerlatut amia. Tassa taanna aamma oqartartugut una qeerlutut amia suliarineqarneq ajorpoq immaqami niaquit kisiisa iluatigisarpaat. Aasigattakkut ernuttama ilaata aasip pajugutiginnguatuarmagu kiliusariarlugu panermat natitta ataanut ilivara ukioruna takanunga misissueriarama. Nallinnaqimmat aamma tiguakku. Meeqqerfiit annikitsuaraarannguugami. Asuliinnaq naamik torassanngitsorlu tigugakku tasikkakku taama ajoraluarsimanngilaq. Alutornarpoq assut taassuma. Suu, tassalu ukui. Iliganertaqarlutik. Tassa kisianni aamma timmissat amiinnaanik mersorneq ajorputit. Aamma kamiit alutornartut mersortarsimavatit. Aa, taakku. Tassa uku angutivissaq saava uagut oqartarpugut qatsia angutivissaq saava. Tassa taakku aamma soorlu errorsinnittulli allatut errortarpakka. Aamma taamatut annoraminermi siaarseriarlunga angajaakkullassuarmi. Natitsinnut tassami qaasertarami qiviui kusanalaalaaratik. Tassa tigugaangakkit nalunanngitsut tukaallarniartut. Tassa imaalioqqeqqissaartarpakka tamaasa imaalioqqeqqissaarlugit sinaanut allaat. Panerpata ukua, panerpata tassa aamma taamatut pusillugit. Ikiilu mersortiterlugit, aa. Ikiilu mersortiterlugit tassa aamma mersorniarput. Taamaaliuinnartarpakka assigiimmik, assigiiqqissaamik taama. Aana arnavissaq. Aa. Aamma. Allaanerusooq. Tassa immaqa. Unaana mikisuarannguaq. Aamma. Tigusima. Kisianni tassa aamma timmissat amii kisiisa sammineq ajorpatit. Aamma kamiliortarputit alutornarluinnartunik. Avittarlutillu, atunngerlutillu. Tassa imitittartorujussuuvunga. Pisinnaanni massakkut ila immaqa suliaq aammami napparsimasoqaleriaratta kinnimigami immaqa innimigalunga. Ittorsi. Suu ittorput. Tassaaku uku aamma takutilaarusullugit ittoq naalungiarput 81-imi apersortilermat kammigama tamatsinnut. Taakku oqaatigisaramikkit qangali utoqqaat, angutinngooq utoqqaat assuutaat. Kangaamiormiut. Kangaamiormiut sinerissami naluarput qanoq. Tassa taama oqartarput kimmeqquteqarniartarpaat immaqa ukui. Alutornarput tassa assut uku alutornartorujussuupput. Suu. Tassa aamma pisariulaartorujussuupput soorunami una uunga pulateriarlugu. Ammit qaleriit sisamat. Suu, tassa imaattoq niarneri. Kipiluttunalaartorujussuupput kisianni aamma mikisuarannguani marlunnik sananikkut pingasunik taamaattoorakkuluunnik ukiuneqqaartussanut ernuttatsinnut. Ajoqaaq taanna tunisartussanniittut tigunnginnakku inequnartorujorujussuugami taakkuninnga nuttaarinnerullutik pussarutilikkuluit. Inequnartorujussuupput. Sinaakkutaa qulequtaajukkut suu ammit. Una. Aataarsooq qarlii. Kiganikkaluarpoq nutaarsuit aamma aataarsooq qarlerujorujussuit qapiakkakka. Qalipaataa assut alutornarpoq. Suu, aamma tassa kajuaalippoq nutaanngilaq. Akornaarikkaluarami. Kajuaalippoq nutaanngilaq. Tassami. Ukuuku kami siullermik kamikka ila allisimanermik mikigilerakkit. Allanik aamma kameqaraluarpunga tungujorsiat taakku qaliat. Ilami isigakitsuararsuaq. Avittaraarami. Mersoraluttarsimagaluaqaaq. Ukuuku aamma ernuttat naalunngissutaat apersortissutaat. Aamma illit avittakkat. Tassa tamaasa tamaasa suliaralugu. Pussavillugillu. Panertorujussuupput kiganiikkaluarlugit. Aaku Miki apersortitsilermat avittakkakka. Panipput. Utoqqarnut avittakkaarujussuanngortaratta. Aammalu kitseriinnarluni ila isi ajorsinikut silinaarinartarnermi siornatigut taamaalaanngitsoq malunnartorujorujussuuvoq aammalu assaat soorlu nukilluleriartortut. Malugisat sukatsinermut. Sukatsinermut. Erinikkunnarpoq. Massa tigutsisit aana. Suu, tassa taanna. Atunngeraangatta panileraangat tigusaat. Tigusaat. Makkununnga ila. Suu, tassa tamakkununnga. Pisarpoq. Aaku kamissaaqqa ila oqareerpunga kitserinnaluli nakugaluttuinnaavittarama. Mikisuaraanermut. Suu, suu, isi ajorsisarami. Malunnartumik isi tupinnanngitsumik immaqami atoraluarnermik. Aamma nutaanngiliartoq. Tassa aamma. Naggataatigut ulorpassuit nassuialaarniakkit. Aana anaanannik ulukiat. Qujanartumik 82-imi aamma miugunarpoq eqqaamani. Mattaaqqami aana ulukiaga. Maniitsumi ammirilluta, kursuserluta. Tunniussaa assorujussuaq taanna qujanarpoq tassa amminut angisuunut kiliutigalugu. Assupilorujussuaq meqqorinnarpoq. Taakku marluupput taakku imaattukka aana Almamik. 92-imi Sisimiuni. Aammaku tassa tunissutisiaannaavinni. Immikkut tamaasa atortarpatit? Tassa soorunami qapialeraangama natermut allequtserluariarlunga karsikunik. Ulut taamanna tigusarpakka saninnut arlaat ajorsisorlu allaalu tigullugu taamaaliortarpunga. Ima. Aamma aammaku tikit atorfissaqarluartorujussuaq. Aamma aana Sunaluunniit tigugaanni suliassaq pinngitsoorani kitseriveqartariaqarpoq. Qiorfik. Qiorfik. Qiorfik, tassa taanna qiorfik. Sumulluunniit atortarpara tamalaanut, sunut tamalaanut, timmissat amii niaqqut imaattuleraangakkit taanna pinngitsoorsinnaanngilaq. Ilissivutit tassa. Ujalorlu. Tassa aana atunngiutigisartagara sisamani ilersaqarpoq. Aa. Pitsaasorujussuuvoq. Kiisami nunguttukasanngorpoq angajaarsuugaluarami.